Salut, moi c'est Wistiti. Aujourd'hui, je devais vous présenter mon ami le pigeon. On s'était donné rendez-vous ici. Précis, clair. Mais voilà, il est pas là. Je sais pas ce qu'il fout. Peut-être qu'il vole. Peut-être qu'il m'a posé un lapin. En tout cas, moi j'attends. Oh, regarde là-haut, le voilà! Et avant que tu le traites de rat volant, laisse-moi te raconter son histoire. Parce que ce pigeon, il a plus d'histoire que la plupart des villes dans lesquelles tu marches sans regarder. Lui, il s'appelle personne, comme tous les pigeons, parce qu'on a arrêté de leur donner des noms quand on a arrêté d'avoir besoin d'eux. Mais autrefois, on l'appelait messager des dieux. Il descend d'une lignée ancienne, très ancienne, avant les immeubles, avant les voitures, avant même les frontières. À la base, son monde, c'était la roche, les falaises, les cavités naturelles. Quand tu lèves les yeux sur un immeuble, lui, il voit une falaise. Quand tu vois un rebord, lui, il voit un refuge. Il n'a pas envahi ta ville, tu as reconstruit son habitat. Il vient d'Europe, d'Afrique du Nord, du Moyen-Orient. Et très tôt, l'humain l'a remarqué. Parce que ce pigeon, il a un truc que nous on n'a jamais eu, le sens du retour. Peu importe la distance, peu importe le chaos, il retrouve son nid. Les Égyptiens l'ont compris il y a plus de 5000 ans. Ils l'ont vénéré, sacrifié, élevé, honoré. Chez les Grecs, il volait pour Aphrodite. Amour, fidélité, désir. Chez les Romains, il portait des messages militaires. Avant Internet, avant les satellites. Mon pote là, à côté de moi, il a des ancêtres qui ont décidé de bataille, qui ont sauvé des villes, qui ont fait tomber des royaumes. Au Moyen-Âge, seuls les seigneurs avaient le droit d'avoir des pigeons. Un colombier, c'était un signe de pouvoir. Voler un pigeon, c'était risquer la mort. Aujourd'hui, on leur plante des pics dans les murs. Mais attends, le plus fou arrive. Parce que ce pigeon, c'est pas juste un oiseau, c'est une machine biologique. Son cerveau lit le champ magnétique terrestre. Il se repère au soleil. Il mémorise des paysages entiers. Des scientifiques lui ont montré des tableaux de Monet et Picasso. Il les reconnaît, mieux que certains humains. Il peut apprendre des lettres, des formes, des séquences. Il peut parcourir plus de 1000 km et revenir, toujours. Pendant la Première Guerre mondiale, quand les radios tombaient, quand les lignes étaient coupées, quand les hommes mouraient dans la boue, c'est lui qui passait. Il y en a un qui a été très connu, un pigeon, blessé, aveuglé, troué de balles. Il s'appelait Cher Ami. Cher Ami a sauvé 194 soldats, 194 vies humaines. Il a reçu une médaille, un pigeon décoré de guerre. Regarde-le là, à côté de moi. Il est calme, mais il porte ça dans ses gènes. Et puis un jour, on n'a plus eu besoin de lui. Télégraphe, téléphone, internet. Alors on l'a lâché, littéralement. On a domestiqué le pigeon pendant des siècles, puis on l'a abandonné. Il ne migre pas, il ne sait pas partir. Il reste. Alors il survit, il mange ce qu'il trouve, il s'adapte, il se débrouille. Et nous, on le regarde comme une erreur. Mais lui, il a rien demandé. Il vit en couple, souvent pour la vie. Il pleure quand il perd l'autre. Il nourrit ses petits avec du lait de jabot. Un truc quasi unique chez les oiseaux. Un truc de parents. Tu vois jamais de bébé pigeon en ville. Pas parce qu'il n'existe pas, parce qu'il reste caché, protégé. Il fait ce qu'il peut. Et pendant que tu marches sans le voir, pendant que tu râles à cause d'une fiente, lui, il se souvient. Pas consciemment, mais biologiquement. Des dieux, des rois, des guerres, des messages. Il est là, à côté de moi. C'est mon pote. Et tu sais ce qui a changé pour lui ? Pas son intelligence, pas sa loyauté, pas sa capacité à survivre. Ce qui a changé, c'est notre regard. À partir du moment où il n'a plus servi, il est devenu gênant. Au cinéma, on l'a transformé en caricature. Le pigeon rigolo, le pigeon idiot, le pigeon décor. Dans les films, il sert à faire rire, à meubler un plan, à symboliser la crasse urbaine. Mais jamais on te dit que sans lui, des milliers d'hommes seraient morts. Jamais on te dit que sans lui, l'histoire aurait pris d'autres chemins. Dans la vraie vie, mon pote, il galère. Il vit dans un monde qui n'est plus fait pour lui, mais qu'on lui reproche d'occuper. On lui reproche ses fientes, alors que c'est nous qui avons concentré des milliers d'individus au même endroit sans réfléchir. On lui donne du pain, puis on le traite de malade quand il tombe. Le pain, ça le détruit. Ça gonfle dans son ventre, ça déforme ses ailes, ça raccourcit sa vie. Mais personne ne le sait, ou personne ne veut le savoir. Alors on installe des pics, des filets, des répulsifs. On l'empêche de se poser. Imagine qu'on t'empêche de t'asseoir partout parce que tu déranges le décor. Il n'est pas nuisible, il n'est pas dangereux, il n'est pas envahissant par nature. Il est abandonné, un animal domestique redevenu sauvage, sans mode d'emploi. Et pourtant, il tient. Il tient dans le froid, il tient dans la pollution. Il tient avec un cerveau qui continue de fonctionner comme une boussole vivante. Il reconnaît des visages humains, il reconnaît des lieux, il ressent le stress, la perte, l'attachement. Quand son partenaire meurt, certains pigeons cessent de se reproduire. D'autres changent de comportement. Ils cherchent. Mais ça, personne ne le filme. Parce que ce pigeon, mon pote, il est devenu invisible. Il est passé du statut de héros à celui de déchet vivant. Et pourtant, regarde-le bien, il est encore là. Dans chaque ville du monde, sur tous les continents, survivant d'une époque qui nous dépasse. Il a servi les dieux, il a servi les rois, il a servi les armées, il a servi les hommes. Et maintenant, il survit à l'indifférence. Tu sais ce que ça dit de nous ? Qu'on respecte ce qui nous est utile, et qu'on méprise ce qui ne rapporte plus. Mon pote, le pigeon, c'est un miroir. Un miroir de notre mémoire courte, de notre ingratitude, de notre façon de jeter ce qui a servi. Il n'a pas demandé à être là, il n'a pas choisi la ville, il n'a pas choisi l'abandon. Il fait juste ce qu'il a toujours fait, revenir. Revenir là où on l'a élevé, revenir là où on l'a utilisé, revenir là où il pense encore avoir une place. Et moi, quand je le regarde, je vois pas un nuisible, je vois un survivant. Un ancien soldat sans uniforme, un messager sans message, un pote qu'on a laissé derrière. Il est là, à côté de moi.
calme, silencieux. Et si tu tends l'oreille, tu comprends un truc simple. Le pigeon n'est pas tombé, c'est nous qui l'avons laissé tomber. Maintenant, regarde-le bien, parce que sans lui, tu ne serais peut-être même pas vivant. Ce pigeon, un de ses ancêtres, a peut-être porté un message qui a sauvé un soldat. Ce soldat a pu rentrer à la maison, il a fait un enfant, puis un autre, puis une lignée, et un jour, toi. L'histoire ne tient parfois qu'à un battement d'ailes. Mais aujourd'hui, qui lui consacre une place dans sa vie? Qui lui laisse autre chose qu'un regard de dégoût ou un geste d'agacement? On vit dans des villes mal pensées, mal adaptées, gérées par des gens incapables d'anticiper le réel. Adapter le décor? Créer des zones pour canaliser, nourrir, déplacer, réduire la nuisance intelligemment? Non, plus simple. Interdire, repousser, punir. Comme toujours. Parce que ce système ne sait faire qu'une chose, penser individuellement. Chacun pour sa gueule, chacun pour sa place. Chacun prêt à marcher sur l'autre pour monter d'un cran. Mais on ne monte pas seul, jamais. Quand on n'avance pas ensemble, il ne reste qu'une chose, le chaos. Se faire écraser, se faire ignorer, se faire repousser sans cesse. Ça ne disparaît pas, ça s'accumule. Et à force, ça explose. Les fous dans la rue, les regards vides, les corps prêts à sauter sur n'importe qui comme si c'était leur pire ennemi. Ça ne sort pas de nulle part, mon petit gaillard. Ça vient de là, de l'écrasement constant, du mépris organisé, de l'abandon maquillé en ordre. Le pigeon, lui, encaisse tout ça en silence. Il gêne, alors on le repousse. Il survit, alors on l'insulte. Il reste, alors on l'accuse. Mais en vrai, il nous ressemble plus qu'on ne l'admet. Ancien utile, devenu invisible. Toujours là, toujours debout. Mon pote, le pigeon, c'est pas juste un oiseau, c'est un rappel. Un rappel que si on continue à construire des villes contre le vivant au lieu de avec, on ne fabrique pas de la modernité. On fabrique de la violence, du ressentiment, des bombes humaines à retardement. Il est là, à côté de moi. Il ne demande pas grand-chose, juste une place. Et peut-être qu'en lui laissant la sienne, on apprendrait enfin à laisser la leur aux autres. Parce qu'au fond, si on continue à mépriser les plus anciens alliés, il ne faudra pas s'étonner que plus personne ne vole à notre secours. Et puis il y a vous, les éleveurs de pigeons d'aujourd'hui. Discrets, souvent moqués, rarement compris. Merci à vous, vous qui savez encore qu'un pigeon n'est pas un décor, pas un nuisible, pas un déchet. Vous qui voyez sa valeur là où d'autres ne voient qu'une gêne. Vous connaissez son regard, son calme, sa mémoire, sa fidélité. Vous savez qu'il ne vole jamais pour rien, qu'il revient toujours pour quelqu'un, qu'il mérite mieux que l'oubli. Vous avez gardé le savoir qu'on a jeté trop vite. L'élevage, la patience, le respect du vivant. Là où d'autres abandonnent, vous transmettez. Là où d'autres détruisent, vous adaptez. Vous trouvez encore une utilité à ce qui mérite de vivre. Pas pour l'exploiter, mais pour lui donner une place juste. Grâce à vous, le pigeon n'est pas seulement un souvenir d'histoire. Il est encore un lien, une continuité. Une preuve que tout ce qui a servi ne mérite pas d'être jeté. Alors merci. Merci de voir ce que d'autres refusent de regarder. Merci de rappeler, en silence, que la valeur d'un être ne disparaît pas quand le monde cesse d'en avoir besoin. Mon pote, le pigeon, si tu es encore là aujourd'hui, c'est aussi grâce à vous, éleveur. Et ça mérite d'être dit. Regarde, il est magnifique, mon pote le pigeon. Regarde son cou, il porte un collier vivant de lumière. Ce que tu vois, ce n'est pas une simple couleur, c'est de l'iridescence, un spectre lumineux qui change avec l'angle, avec le mouvement, avec la lumière qui le touche. Des verts profonds, des violets métalliques, des reflets bleutés, presque cosmiques. Ce n'est pas de la peinture, ce n'est pas du hasard. Ce sont des microstructures dans ses plumes qui décomposent la lumière comme un prisme. Chaque rayon se brise différemment. Chaque pas du pigeon fait naître une nouvelle nuance. Il ne porte pas ce bijou pour séduire. Il ne le porte pas pour briller. Il le porte parce qu'il est fait ainsi. La lumière l'a choisi. Elle s'est posée là, autour de son cou. Sans vitrine, sans valeur marchande. Mais c'est pourtant l'un des plus beaux bijoux de la ville.